Maula tema di hamuna pada nami di saluhut na akar raja nan di otang saluhut na aka inang dok damang sori pada na liat na lulu di patikyanon na roman na botok kami tu pogo di laman nami on dalani alu-alu damang majo tu luluan na torop. Mulai tema dia mupadai nami marmula donin na uli marmula do na denggan na tinopan ya mata debata dialani nang memula nami ulau dipatikan no padai nami bekau maju di kami godang mula-mulai. Gabi mah jala horas di patikyanon dialani patut doa mata debata si sobaun patut doa mata raja mangido aka paso-paso dialani pemajo di hami amang kodang sobai. Gawe majalah horas asa dia matutu penggabean liak maparhorasan terlumbo bimai di pinoperni damang naung sarima tuau dialani namalo nami asa mangaliak majo kami di pogone laman namion bedamang majo di kami godang liat-liati mangaliak mai.
Mulai di mak lihat matutupang gabian, lihat maparhorasan terlumo bimay di pinoperni na tua-tua naong sari matuan dialani di hamuna salu na dongat tubuh namin toko do kita akar dan dongat tubuh sa suhut alay lihat kamu maju dah petikian asaro maju kami maniuk diuk kamu ate jadi permusik nami borhati tada tasyuk-syuk akan dongat tubuh tada asa masyuk-syuk ajo kami akan namar dongat tubuh paborhat kami amang dokok godang syuk-syuki. Mari hamu paden nami saluhut na Panginoon nami ngari patupad amang bede kami hasuhuton jadi patikyanon akalay nami amang buru nami nung sabi sa kami hula-hula muna martikyusiuhan dohot na mga liat patikyanon upasah tama tuha muna akalay nami di naong di basa tamu raja nami tuhami partikyanon maulate madi hamuna didok na tua-tua dak sudah ina pudung mulutuk sosakot jadi balia dak sudah arat doh ulah honoton maradopor rajan hula-hula hinarhon ni pabainan nato sadia matuto kamang bor posrohanam ya karaja nami mulutuk kola jari 10 pasis pasapusalaw si majuju uduk rotu jolomu las marohamuna macako kami rata ni pamorom gabe bang boro lima elek pangiduan nami gabe raja ni hula-hula nami gabe nabalo nami neng borhat kami
manoba hula-hula nami pabor hatam yang manggo uning-uning kami anai godangna bain sitala sari uli jalan jagis bain nama lonan.
songonima kerajaan nami naboi tarpasahat tami songo si palas rohamuna mulutuk susadia perajaan nami unang apalatuk sihataon mulutuk upala pedang apalatuk cibujion asadonon nami sang dokon hana tua-tua asa songgok asa suik turakani hau tada-tada dang na mangulau kulit kami raja nami mararupuk kamu tuksi banon tangan nami do na sosadia asa si titik masiopa golang-golang pangarahuna ulioti godang sosadia na upasangat tapi sepelas rohamuna karaja nami amata perningkan bahasa imat tong naman di kopi pasu-pasuna dihita saguna tujulan matutu guti paham ya karaja nami raja di hula-hula mulai tema di amuna akal lain nami akamang buruh di haroro muna romanda potok kami hula-hula muna di peguni alamanon rodo kamu tutu marsob memanda potok kami jala takas doi di patudu kamu nado tutu ima sangat muna namar hula-hulai di bek kamu nado tu marbunga-bunga tangan nami lasrohan nami asa dokon nama tua madon nami akamang boru akalai nami beri dok ibebere nami dok boru nami asa tu sanggar menaporik tulubang mayanggo satua gabe ma papapana gabe ma asaluhuna akan nulani tangga muna lam tu sinurna ma aka pahapahana muna suak songoni matong di patikianon asa dapok matutu di hamuna aka amang boru nami sondokoni nama tua asa pinatik kemen nak hujur tu dulu di tapian manang natu dia pihamu akalai aka bere nami boru nami lain nami mangalaka saya si marohani Tuhan saya disimamu aka dapotan persaudian asa bagok mainana marhalto dulu gaya tungang guna merubian horas mahami hula-hula muna nama jalo lantu sikap na ganda nama di hamu asirohani Tuhan gabi maniulan tangga muna hamu aka lain nami nama ngaleon asa sahab minasolu sak matu portia di tiga ras nung asa betutu kamu mandapotok kami hula-hula muna margasi terus luhuk mahamu gabe-gabian jala horas-horas jadi petikin apa yang baru di nang roham mandapotok kami hami petong tak mamaro nalau manabi-nabi hamu saluhukna aka ya nakon nami dialani mangarade hita amang namalo nami nang borhak mahami lama bain sabe-sabe tu aka ya nakon nami on paborhat tami amang doho godang sabe-sabe
Jadi tersongoni memang buruh di narohami hula-hula mana kamu dipetik kenon di lalanok sikok busude asa pucuk komong buru gudang tak. Oh gabe nama lo nami anak saya kami masih saya biar doa kaburu nami neng mau jungan nami gudang nami dalani permusik nami sokon-dokon nama tu mendokon tidak menamual binama tu panuhatan binama asabek kaum madi kami godang asahatan lah saroko kama tulu kali khoras bedamang ada dua tulu khoras khoras khoras